Taiyala e mua mua oia e leo leo I o tua atoa mauluma o whaatumu ina u
atu sa mola tu no pele ne tai o matango fie ile sofa man malo tatou li fa o ke riso Yesu ia le tua ia te langona ia sa mo ia te langona ia fo ia le ngata fo ile ia pa nga masani fo tatou por kalame ia te langona ile lo moina si o tatou tunu al meole afa pe na ona ia ile swinga la titi le fa watu fo ia le tatou live stream i asata itasi ia po le la unga ina fo ia le fiong pa ia le tua ia asata itasi ia fa afta ile tua o fa pe na ona tatou o bia moine ia sfo lo na lo fa malo na nga le ia le li ia te langona o le afa pe na ona amata mea ile aso nei ia ba ia tuanga i luma ia pe apule lo fa le tua o le a le to watu e tatou live stream ile afole iva ile tae au pe ona masani ia o le afa pe na ona tutu mai anga i lunga sa tu so le tu lai ono sa tau na amatai ia e petai ia ona i filter nga inga la iti fo ia le ala ua lai o nga live stream atuali nei tu la ia mole sila fia fo yo sio tatou followers ia po pa anga masani fo o tatou por kalame ia mo societasi lo fa pena ona au tu ia le manui o le tua ia le li ia fa aftai le lo tatou mutai ia praise the Almighty God. Ia o fea lava se meu e mau mai ne fa salonga ia por kalame tu sa wat fo i lungo le o le nei ala leo ia po lunga fo ia o le live stream fo i lungo le Facebook. Ia avea ia we foi ama sui fo yo show mato ministry. O le Christ Crucified Ministry va pena ona fa talo fa to ia te o to malava il sofa man malo lo tato wali fa ola o ke riso Yesu vi ia le tua. Ia wa fa pena ona to titi tali tu lai fitu taia o le sal nei. Ai nei Brisbane ia Australia ia o lo fa pena ona matango fia fo ile sulu le matole la ni ia le tua o le fa ile lo tato mtai al fa tai sili ile tua fa tai tama ona ola na fa tanga ni ia le so e o ia la a fa sulu le makole la ia pe ko ki munga po wanga fo ile meolo e alalai ia pe lo wale tau ia po le ala le so ingolo ia o le ale to afile mu o ia te lole me pito sili o na ta ua e ko afile mo o ile o langa tangata wanga o ke riso Yesu ia le li aisia langa le upu ia le tua ia wale upo le tua fa mai e ko le ki mo le tua i lunga tangata abio tonu mar tangata abio le tonu ia e oso fo le mato le la o le tua i lunga tangata abio le ia mar tangata abio le anga ia o le lofa i o le tua e fa sa fuinga le lofa o le tua mo so se kasi inga ia fa pe nga ngai umba mai kanga ka umba i salmo ma fa pe nga onga i lo le leile upo moni ale tua ia le ngata fo ilea au le mafuanga le na ia au na mai ilo na lo pele to tasi ina ia fa pe na ona le fano se tasi e fa tu mta tonu i lon swafa ni ia le tua ele la visi swafa la lo la nge ia fa pe nga onga au ba il fa tanga le tua o anga o ke riso Yesu o lo nga lo pele to tasi e mafuanga na ia tau ai lunga le la au nga maliu fa lava au ia nga ia e matanga ia le winga i o le whamtalanga, a le mawalunga nau le lofo le tua mo oe ma, le ala wasa awhia ingisio i tātou mau whapea ngaunkari sa paia ingisio i tātou, le manuia leo le tua, le manuia i lona i tū whale anganga, vi ia le tua, ia e o ia ngako maua le ola male malo siritino, whaftai i le tua i longa ola whasafua mai a te tātou, i le aso, ma le aso, ai koe sawa le kaula ingo mea oma, o le anganga i tātou, ia sauwhanga i lona malo, vi ia le li, aisia awane ngalo ya te tatou sa mole tulu pele e ai fo no fanga ta o seoli awane ngalo ya te tatou le vaenga praise the Almighty God ya alfa staile lo tatou tua o lo maua o ma o le tangata o lo maua le manava tu tonu le manava I fafu o lo maua e ta o le avano e fa pena na ta sala maua I lu mole tua praise the Lord yo fe lava se mo e maua me ne fa saloma yo te toi fa talofa fa fe lo ya toi ya te o to malava ele ngata ilea ia fa fe lo ia toi foi na yo tatou tua asina sina na ta mama tua tina matua ia ele ngata I foi lea ia o matua ta ma tina o so tu fa fine ta nane na yalo mafanau ia le tua ia ele fangalo ina foi ia sunga I fa fe nganga ia po au na le tua o ila to o fa pe na ona nga fa tauli mai na wale tau suina o le puvai o le ola ele fangaina o le lafu mamoia le tua ma tai ina le lafu mamoia tai le leo mamoia sisini o lo fa pena na fa me fa longo nga lue o le nga pa I o le tua ia le li ia le ngata I foi lea ia le fa talo fa to I foi ile ai ngol fa tua ia le li ile auso
Praise the Almighty God. O followers, ia whapena e fo i paanga masano le tātou proklame. Ia ma oe fo i ua whapena toa maua mai ia le tātou whasalunga. Whatalofa, whawheloa i atu i ate o tōu malawa. Ele soafa manu malolo tātou ori whaola. O ke riso Yesu. Praise God. Ele lava si soafa o ke whakalofa kwa i ate oi. Ua ngā ori soafa e wape ngaonga. Maua e tātou leola, ma maua atiri ai lava. Praise the Almighty God. Ia o tela ngona nisi o tau, ia lo whapena, ia wala usu netai au. Ia le ngata o le tāpena penaina fo ia o le tau mawhtanga, ia porto nai. Le ngata i lea, ia o le sauni atu ai fo le tāpena penanga, wa fo ilea ngatu le whainga sauninga le netai au. Ia o tela ngona, ia o nisi o whapena, o lo whea ngai ma le whainga sauninga. Ia o nisi, ia o lo whapena, o na la lava e kau whake ile o ngā mai anga po. La e kau pula ange i lunga laile, ke alfa sua aba. Ia o kela ngonga o ngisi, ia o la lapa e wha ua wale pa ki ngā maka mea ngafi, ia lea ua. Ao inga, ia le ngā e whala ua i lunga o le whampia. Ia alu winga i o le whamkalanga, ia o kela ngonga, ia o ngisi, ia o lo whapenga o ngā. Whea ngai mga luenga ne yaso. Ia o ngore ese fo ia o aso o le kako ke iai, kela ngonga o nisi, ia o le lato waso tona inei. Ia o ngisi o le lako waso saringi. Ia o ke ofo au ia pia whapea o ngisi o le lako waso ngafua ngi. Ia o ke le mai loa iai. Ia alu winga i o le whamtalanga. Whafta ia i le tua i le ola mali malosi ua ia foina. O lo maua e tātou le wanoa. E whapea nao na salmo e tātou. E koe whamanatu. To e tau longolongo. O le mea matanga o fia lea. E o fo ala ua apostolo o le upo le tua ngala ko whai maise. E kusape o kako iloa. Mai le whana aue. Po le au pele. Po le whana o le tua. Po le kalesia. Kusape o ko iloa. Ai mā kou ki koe ongo sa ia e le koe kusi aku ia ke oko. I le koe wha mangaku aku. Nanga ole ole sanga i o matou loto. O le koe kusi aku ia ke oko. O le wha manatu atu pea, masanga wha manatu atu pea. O le kaulongo ngā le whiong pa ia le atua ia te tātou. Kousa pea ua kako inoa le whaarokanga. Kousa pea ua kako inoa o le aso nge kako ke o i le whale o leli. Kousa pea kako ke kau kingo kako o le whanau o le tua po kako ka ngaka loloku. E koe wha mangaku masanga wha mangaku. Masanga wha mangaku mai pele upo le tua ia te tātou. Vi ia leli. Inga le ane tūlea. Inga ia ka penga inga i tātou o le kaupau. E le po na. E wha penga unga kui ngaku i lumo le tua. Pei onga whai mai o kuskusinga le aposkolo Paulo. So e vi ia le tua. Alfa aftaila i le tua. Aisia. Langa o le ekalesia o lo sa ili mai e le li. E le esonga ponga. E le esonga ila. E le esonga mangumi. Vi ia tama a o le ekalesia nga le li. E iai la o e maa uolo iai kongo le ekalesia. Pe a whai o le kongo le ekalesia. E ai ka alofa ia ka konga le kako o ele loku. E ka ko kene malama. Ele me ka o le ekalesia le kako o li whaola. Vi ia le tua. Praise the Almighty God. E au ke la ngonga ngā ua lola le leilo ia whaikanga se kulou ia lau. E se kulou a ia fusi le lele fusi ua o ngai ka maa foi po ngai ia lii. Ia lo kausa ili solo le selu e whapenga o ngā whamomoe ai. Le teao, le ngaka i lea, ia ua whapenga ngā hangi fo ilea whai ko kongo le whale. Le mo ea i solo ngai ka maiki. Ia ma whapenga o ngā laulau wawale ange i, laulau wawale ange i o. A le la sa ungi au lelo. Ka rofa ia ka koua. Praise the Almighty God. An whafkaila le i le tua. Olo o maua e tātou lea wanoa. E ka kou ke a puti ina whale le. Leva noa le au maua. Leva noa o lo whapena ona mo o iel tangata ua ongo fuku i lalo le lele. Tangata ua whapena ona le toi maua so na wanoa e salamo ai. Ai vi ia le atua o lo maua e tātou leva noa e whapena ona tātou get right ai ma le atua. Praise the Lord. Ia tama. Ia o telo ngona. Sa moa le tunu pele ia. E le whaiai. Ia le winga i o le whamtalanga. Whaftai i le tua o tātou wala whai whanunga le leo netai au. Whaftai i le tua o lo whapena ona e uia na langona le vai o le tino. Le ngata i lea e te whalongoina lo whanoa noa. Le ngata i lea e wai ala whai mai lunga o laike fia. E ala winga i o le whamtalanga whaftai i le tua. O lo maua e tātou le ola. Mane malosi mai atama. Whasafuaina. O le ngata o le whaongaina o aso totoe mo le tua. Ia e whape fori tangata ina ia wai mai. Ina ia. O sile la fia ngainga po le la maftanga fatasi ma le tua. Vi ia tama. O lo tātia tātou tusi whaitau, ia ua ngā le wha mangaku. Kaulongolongo.
Al winga yo fam talanga e fa penga o nga koe au mai e fai malu I tau ya te tato. Ma koe longo pu yali ina I tato ele ngata ile. A o se koe ki maka I foi ole upenga. Maka ko koe va ai ma koe ke pakaulai. Pa o a mai le sabalinga I tato. O lo fa penga on ka ko folau e fa kasi maleli. E pe on ka kingo ngisi o ka ko yo ka ko lau muku. Ia o ka ko loko lai ma bao e se me maleli. Ele nga kai foi la ile. A o se sabalinga foi o se o lo fa penga nga. Vai kama fai lo mo le tua. Praise the Almighty God. La nga yele te me fa pena na fa singia yele to tele. Le winga yele fa mtalanga. Ele nga kai fa singia yele to tele. E ngofo fa ko ulu le ma fo favor ko kele. Ya ala fo ya ngenge fo ko kele yele nga kai fo ile. Ya ala mal mai fo ya ko kele. Praise God. Le winga yele fa mtalanga. O le ale ma fu anga le nga ya le lotu. Ele ngata ole alma fu anga le ma ele lotu a ole a fo ele ma fu anga le o nsa nga kau ala nga inga ipea le kau o le ko fa nga fo wing o tangata ya keriso Yesu le ngata ile ole alma fu anga le o nsa nga la nga inga pea ipea le upo le tua ka rofa ya ka koa la nga yer ka kingo nga ka ko sa mo e fa pea ele ko la nga inga fa nga le ele ko kau fa ilo a fu a ilisi sa mo le tua o ilo a sa mo le tua ele nga kala waka ko kau kingo ko nga kau kingo nga fa penga a waka ko kau kingo fo kau kingo nga ma sengon kau kingo jo ka ko kungu o a sa mo el kala le alo fo ya ka ko wa ele nga kai fo nga a waka ko kingo fo ka ko sa mo e fa pe e ko ka ko sa mo o ka ko nga ka loku sa o ka ko nga ka loku ya ngale pa wanga ya o gisho ka ko waka ko fa pe o ka ko mar fa nga wole tua Alofa ya ka ko wa praise the Almighty God e makango fie la ulongo mali e le wingo fa mkalanga oke io e fo nga ko nga ka kingonga ele mangako ka nga ka malangonga ka nga ka e mafaila ngo fa ya ko ile tuor tino po le tuor tangata e lango sua ilisi uso aka nga ka be yale li so io e male fa maongi o ka ko fa nga wole tu ai peka yangi Langa esel ma fo war kangaka e esel fina ngalo le tua ale me makango fiela le inga ia ilo e tato le me lo fa penga ma feka lai mai le tua o nga mafaila ile nga o ka winga ka ko mal malama ia o nga suia ila ia le ka ko ka kingonga ni ile le langa o manatu tangata ele o manatu i o le tua ele nga kai fo ile o ala tangata ele o ala i o le tua E ia lar kai me kau kingo ka ko poko fartangata male ma fau fartangata onga o me o lai fa penga un ku kalinga mai ate tato ai peka yange inga waka ka ko ele tua ilanga upu ma fa pula inga ka ko ele tua male poncho view ole tua o inga lai ese fo lar kau kingo nga risi vai ka rofa ya ka ko wa ale me piko sini le onga ka wa ya te tato ele ngaka o lo walu ale ke alu malo ilo le ke alu mal anga o lo mafufa malo tangata ile me o le ke fai o me kongo ala nga le on ka kingo ka ngaka yo ka vika ilanga salamo se lausful moleiva le fa mai leli fa mai o laupu o le sunu le yo vai malama yo wala o le kapasale o le fola ngor tangata o le moli le al savali ngor tangata ele nga ko ka penga inga yo le loto tangata o le kakala i fo yo ngongo kanga inga ia makua malama le tangata ele nga ka ile va o ia male me o le anga ia o le va fo yo ia male tua praise God langa ile ma foi o ka ko foi mai wa ka ko wilo le tua wa ka ko malama ile tua pe au ngoa male anga o le tua e ta ina ta to e tusa male upo le tua praise the Almighty God ya o ke longa foi ngisi fo kako ia le foi la anga le loku ma fa longo foi ya ngisi foi ya la unga foi o nge yaso ia o ko inga ka ma foi le fa penga o nga mili fa le ai oi ka ro fa ya ka ko wa a ole fina ngalo mongi ya yo le tua ngisi o ka ko le ka usa ili le fina ngalo le tua a ole fina ngalo ai o le tua ia salamo ka nga ka uma o le fina ngalo nga o le tua ia peka yangi e au wale upo le tua langa ba fua maisha langa o le loto tangata e esele me kaula yai
Ele kai me whapenga o ngā liuli wange ele ko whasa ili, ma le ukanga loloko al kangaka, e whapenga o ngā sa ili malo o ngā ile tua, vi ia le tua le tangata e whapenga. Ai o ngā le langona ma le manatu o le loto o lista ngata, e whapenga o ngā pupui mea le lololangi. E wheke ngā ila ma le whina ngalo le tua, langa e whapenga o whaimele upole li, e whakau are kingo ma le anganga. Ele ngā lulu e whakasi, e wheke ngai, e misa i ke miuma. Aisea, langa o mea whale anganga, e pakingo i le tua. O mea whale kingo po mea re kingo, ua whale kingo inga fo ia mi o ngari kingo, e pakingo i le lololangi. Ai whamale upole li i. O le au ma le lololangi pe, e uso ma le lololangi pe, o le kangaka le lololangi. E whaasang kaule i le tua, waka ua le tua, o longa fili. Se wha ukala i aisa mo le tunu pele, le makau kia ke lo le upo le tua. Praise the Almighty God. O nei tae o le whapenga o ua waka oko i se manatu au tū mo i tātou. Al manatu au tū, alofa i lo uso. Praise the Almighty God. Alofa i lo uso. O le winga lan from talanga, o ka kou ua masangi tātou i le upu ngā ka ua ke le vale le masangi o ngā lafo inga ngiso ka kou. E ka ua lo alofa, alofa i lo uso. Ngiso ka kou malmalama nga i o ngā vaenga nga, e le fau i lau whalongo, e le ngaka i ngā, a le me ua o ka winga i ka kou, mai ar ka kou soi fuanga, ar ka kou kupu hai. Ia se kulo ua a, le ngaka whai al ngā ua ke le whai ngai whalongo longo mai whafonga i fui, e le ke le fui o whai la unga la, ko ke la unga inga. Ai me se whai ar kuspai kau o whapenga on ka oko fui, nge kai au, vi ia le tua, alofa i lo uso, praise the Almighty God. Al makau kia la leo le me ko reveal le tua. Lango inga e kakau on kako malmalama. O ile uso le kalango iai. Ele ngaka o ile uso le kalango ai. Ai fa penga o ngako kalango o le ar ko inga lofa ka ke lofa i lo kauso. Praise the Lord. Lango le melo o yela ngonga man mafa o kako. E fa mai lo le uso. Yanga ki kilo lola ia le o lo uso ele ngaka o lo uso le kingo. Le anga lu kupunga fa kasi man mga volo kinga. Ele ngaka ilea, au lo uso fo ilea le kukongo le loku. Praise God. Ele ngaka fo ilea e whapea mo. O lo uso a tangata. Ai ke alofa iai. Li ia le tua. Ai o whafkaila le ile li. Langa iere kai mi kako ke whamakalainga i le poko male kamai. Pe whapea ngā whamakalainga i o kako upu. Ai makau kia le upo le tua. O le me piko sili le o ngā kaua. E whamakalainga e laua mio. Ele whamakalainga e au upu e whamakalainga e lau amio. Praise the Almighty God. E au ko whiangi sio kako se kuro e whiwhia e whai ka manga o le whelafulafua i o whamakalanga. Ai kuange i leo langa o lai o lai ele o ngā kasi ma le mea o lai kaukala. Kusa pese i wawaper kaukala ai kere ngese le whakingo. Praise the Almighty God. O lea tua, e le whapenga lea tua. O lea tua, e ke le vave, ke le actions o lea tua. O le manatu malalongona o le tua, e ke le vape. Mai e o whakasia, le whekalainga le tua, ma le loto o le tua, ma le whaku o le tua, ma le whinangalo o le tua. Praise the Almighty God. E le ngaka whalenga, a o le tua whaianga i a whekalai mai, o loa lofa, e ke le vape, a o lo kosa, la le anga mai kua. A unge ngalo ia ke ka kosa mo le tulu pele. I reveal uma e le tua mawhaki ngoinga le tua mangalua inga le tua asia, langal pikola aunga le tua. Al whanguinga la le tua, ma whamanatu o le tua, le tangata o le tua. Praise the Lord. Le ala ka kia ila ka kokusu fai kau mani manatu au tua, ne tai au, vi ele di. Alofa ilo uso. Praise the Lord. Ora ka kokusu fai kau e mo mani mo mua i ane nta upo e wha. Fai upo e fitu se whangata mai losu martasi. Pea ana o fofola ina atu ele e whau ila whalongo, ke la ngonga maasangi voi, oi orka ngaka fai kau kusupa ia. Ke le foi o kai misa fa penga ke la ngonga sa fa so ai foi vai aso ko nga le nga ka nga sa fa longo foi se la unga foi ai aso nge vai aso le nga kai foi le ai sa fa penga ia na ke sa ili ile tua ia wingo from kalanga ai ke ia le confirm ku ya ke oi ile me foi o nga ke ka penga foi oi ke fa malo se foi nge aso ia le o nga yo nga ke ka penga penga foi fa pesol ia le me la le nga fa ila mafka nga ka kalu a le upule le tua nga o ba ya ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God nga ilola ia le e alai no ma fa solo a ko me le tua aisha la nga the word of prophecy e o fa kasi ma le written word of God or the spoken word e alai fa kasi ma le written word
Ele ngaka fo ila ilea. Ele kai me fa pe nga e nga lu ele nga le tua o le upo le tua la shi ma ele nga le tua. La nga ele ma fa nga ko against le upo le tua ile me la nga lu ma ile nga pa i le tua. Pe fa sa nga kau fo ile nga le tua le me o fa pe nga ku sia la fiong pa i le tua. Praise God. Ole me ko ngola nga fa ma ele upu. Fa nga le fiong pa i le li por ko fa nga ko ma ile apostolo fa mai e fa pe nga ka ko ma su e ya ke ka ko mo me o nga la nga ya nga yesi. Praise the Lord. If I pen off me, go test every kind of spirit. If it's whether, if I pen off shanganga, e mai le tua. Or no? Oh, vi le tua, vi le li. Yala ka ko anga le ufaita le tua. Mo yana nta po far, fo yo po fitu se fangata mo lo sumaltashi e fi rolo fa as fa ka uma. Oh. Ole aka ko le fa ka fa wa ya. Ya le winga yo fa mkalanga afai wa em kaulo ko ma wo ngai kuspa ya vi le tua ya afai o le fa ko aka wi la vai ya vi le tua vi le li email malava ta to te fa ya molo na lava vi inga ya ushi na fa fonga o fa ta winner. Praise the Lord. Leo pele ya ta to fa funny awa mai le tua le lofa. O ila tau uma foi o e alolofa. Ua whanau mai ila tau mai le tua. Ua leo foi e ila tau le tua. O se le alofa ua le iloa e ia le tua. Aua o le tua o le alofa lava ia. O le mea lava le nei ua whalia mai iai le alofa o le tua ia te tatou. Ina ua auina mai e le tua lo na alo e to tashi i le lalulangi. Ina ia tatou wola ia te ia. O le alofa lava le nei, ele ona ua tātou alofa i le tua, a ua alofa mai o ia te tātou, wana awina mai ai fo ilo na alo, o le tongi ola mo a tātou ang sala. Le au pele, a whai ua whapea o na alofa mai o le tua ia te tātou, e tatau wai o na tātou whealofani. E le iwa aia lava le tua e se tasi, a tātou whealofani, ua tu mau le tua i te tonu ia te tātou. Ua wha ato atoa fo i le lofa ia te ia i to tonu ia i tātou. O le mea lava le nei ua tātou i loa ai, ua tu mau i tātou i to tonu ia te ia, o ia fo i to tonu ia te tātou. Aua o lona nganga, ua ia fo ina mai ia te i tātou. O i mātou foi ua mātou wa aia, ua mātou mori mau wai foi. Na awina mai ele tama o le alo, o le whaola o le lalolangi. O se tau tino atu o Yesu o le alo o le atua o ia. O lo tu mau le atua i te tonu ia te ia. O ia foi o i te tonu o le atua. O i tātou foi ua tātou i loa, ma ua whatua tua i le alofa, ua i le atua ia te tātou. O le tua, o le alofa lava ia. O le tu mau i le alofa, ua tu mau ia i to tonu o le tua. O le tua foi o i to tonu ia te ia. O le mea lava le nei, ua ato atoa i le alofa ia te tātou. Ina ia tātou maua le whamalosi i le aso le whamsinonga. Aua e pei o ia, e whapea foi tātou i le nei lalolangi. Praise the Almighty God. E le ai se fefe i le alofa. A o le alofa ato atoa e whaate a ese ina ai le fefe. Aua o le mea ti ngā le fefe. O le ua fefe e le wha ato atoa ina o ia i le alofa. O i tātou, ua tātou alo lofa ia te ia. Aua na ia mua i alofa mai ia te tātou. Pe a whai e whaapea mai se tasi. O te alofa i le tua. A e ita i lona uso. O le pepelo lava ia. Aua o le alofa i lona uso ua ia wa ai atu iai. Pe ma whai whapewhea o na alofa o ia i le atua ua ia wa ai atu iai. O le nei fo i le poloa inga. Ua tātou maua mai ia te ia. O le alofa i le atua i alofa fo i o ia i lona uso. Di ia le atua. Whamanuia le atua i o tātou loto. Ina o whapena o tātou whaitawina. Lana fionga pa ia. Di ia le tua tātou ifo ma talo. Tātou anga i lumo le tua se talo. Praise the Almighty God. Tamale li e whaftai tele mo la upo matou whaitawina.
Lui tawina I mātou fifangu ia te mātou. Tamale li ia whamole taitaina I mātou I le mea o lo whapena na finangalo o e taitaina I mātou. Whanofile mu ia te mātou whamole ai whetalai mai oe. Tuna ato mātou loto e taitaina e lau fio e vi ia oe. O e lava o le alofa alo mātou li. Praise the Almighty God. Le whaunga mamana o lau fio I lunga ia I mātou uma. Ina ia whapena o na mwhai e mātou ntalai o mātou loto I lau fio. Whatanga iai oe lo mātou atua. Whanene ina lo suafa ia lo suafa mamalu. Vi ia oe whavavau. Lord ina ia anga mai mātou le salamomoni. Ana mai mātou ia ilola upumoni. Anga mai mātou e whamaulalo ia te oe. Anga mai mātou le rie ina ia anga tonu whatasi malawa fio. Vi ia oe whavavau. Le ngata on whaunga mamana le rie ia I mātou uma. Al talai o le mātou whalongo. Le loto ma le mawhau whiliu ina tuina atu le ia te oe. Le ngata I leo lau me whengaruenga I whatau waa, ta maafa mole whaonga aina. Whaonga aina lo mātou e tua yaso to toe o le nei ola wa e fo ina ta maa. Ia mawalunga I pelo lava vi inga au se manuia mo I mātou. E vi ia o e whamanuia le lie. Ia I la tō maua ne whazalonga so se tasi. Ina ia whapena na malu malo ina I lau fio le lie se anganga o lo whapena o na. Tama mau ese le ngata ile se nganga o lo fata o soina se nganga o lo leiloa. Lora o se toe lui tau le lie se nganga o lo fa pena na fa vai vai. Le ngata ile o se fa marusi au atili le lie se nganga o lo fa pena na vai vai tamo fai. Ni ia o lo mato o tua o ani ngaluenga to ilalo fa ina le lie lo langi ana mai leito fiti tau fa se rebuke la o fio le lie ke riso Yesu. Praise the Almighty God. The Holy Spirit lead us according to thy word. Praise the Almighty God. Ono oike riso Yesu ala toile ni talo. Amen. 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 Viele tua viele li. Hallelujah. Praise the Lord. For mani mana tu au tu on nei taiao por nei aso. Alofa ilo uso. Dia le tua a ese mani maka ngo fia o foi upu nga whapenga nga ko mua nga iai ka ko foi kau wha mai le au pele alo foi a ka ko wa keilo o le memo mua le au o nga malama iai tato o le kuspa ia po le upu le ka ko foi kau inga por tusinga le ale apostolo Ioane o Ioane le ka o Ioane le so pele ia po le akali o septaio ia po le uso o tangata ne o Jakopo praise the Lord. Ese a Jakopo le kusi e ingal kusi o Jakopo. Langa o Jakopo nga ele o le uso le a Ioange. A o Jakopo nga o le uso le a Yesu Keriso. Ile kuore kingo. Langa le nga ka uo nga whapea. Nga o le nga. Ia langa iki nga fo ya Maria le ile o Jakopo. Karo fa ya kako. Ia o tangata le o le tusi a ina tusil nei. Ia o langa kusi la le nga whapea nga o nga ave ile ekalesia. Ma kui ngaku ile ekalesia. O ila awange ngalo ya te tato o kuskusinga ia e mamoli ku kongole ekalesia mai sumu I ku kongole ekalesia ele au mai le upulea e fa penga onga fa fa no longo kanga ka le fa foi o le ila ngol kusi o le au mai kongole ekalesia o le au pele karo fa ya ka ko wa ele fa pela o kanga ka le ekalesia le au mai ai ngai fa pela ia le upo pa kingo por kanga ka le fa foi o ele o aruzeloku karo fa ya ka ko praise the Almighty God ai awange ngalo ya ke ka ko sa mo le tulupele langa ele o kanga ka umai ka o kanga ka yo ile loko ka o fa na wole tua ile o kanga ka umai o ile loko ka o fa na wole tua o ke lo ngai vidi ki nga ini sho ka ko nga fam kalanga nga ai ko ngo fole ila lo mai ko sa le reality o me uma o le ma ele nga ke fa ya o le ma ele nga ai le ka ka u ilu mo le tua esa mai mo me ka o le ma ele nga o le lofa e fa penga o aki ai ma ele nga ai tatau ilu moleli ma le ma ele nga ai le tatau o nga ke finga ai ke finga o ele ese ka unga ai shea la ngol mafuanga le ele o fa mal mala mainga ya ke o le mafuanga le nga ele lotu ma le me o alai o nga e pakingo e me kongo me ka o le kalesia ma o fa penga o nga e koko inga ai o ele tua praise God awake ka karo fa ya ka ko ke pakaula ile upo le tua langa o ka ua le ya ke ka ko o le fa mawalalo mo tatou loto ale fa mawalalo loto ele si ki ainga o ele tua alanga o ka ua le
Nge ke o fa pe ka ko me fa ile tua e akangia ku ile ka ko fa lo ile tua ai ngalo ya ke oi pe akaya o ile upoleli ai feke lo loko ile fa mo lo ngalo loko. Praise God. Alfa fkaila le ile tua langa lo upole tua e fangu ya te tato ya souma e fa mangaku ma ya te tato ya souma ka ko savalinga marka ko kamoenga marka ko folanga lo fa penga ka ko folawa ilungo funga ile ngai kai lo kanga ka uma ile masela ko alfanga me mole upole tua e sawa marka ka le fa olinga e o la marka ka fa olinga por kanga ko le kalesia e ko e au nga o ya Israel le upole tua. Praise the Almighty God. Langa aonga kava vai le upole tua e konu kwa inga kangaka. O le Israelu le kingo. O le kangaka ngu ese. Ia mar kangaka o le ekalesia. Ngai koe fisini la ia lea. O fea le ke iai. O ai le kangaka e pilongi e lo kangaka. E ke pilongi kangaka o le lololangi. Pe ke pilongi a Israelu le kingo. Pe ke pilongi kongo le ekalesia. O le mkau kia la lea. Praise the Almighty God. Fa mai or ko lua, wa fa pengaonga, soloia e se le tua le pasa fa pengaonga, vai lua inga ile ko lua, le kalongo le Israel, e lu maringu ese. A oinga soloia ila lo keriso Yesu. Fa mai lo la ia le ko yese yuka ia le ko yese elengi po se nguese. Ele ko yese saulo ko le ko yese polonga le ko yese chekange le ko yese finge. Kange pole ava. Praise the Almighty God ama o kasi. Kasi ongo ai kasi ongo keriso oi le refer ku kongo le kalesia kalo fa ya ka ko ol melanga e aonga ka ko mal malama momua mal malama ka ko po fe kongo le ka ko po ka ko le kongo laulangi a kongo laulangi ele o yengi fe nga Israel lo yai e o mo fo i male tua le se fa mo ai se ele o ye keriso Yesu ai a fo yo le kongo ya Israel o la ye fe nga le tua o la fo ye ku la fo ngo le tua. Alo fo ya kako, ale se senga la makanga ko le ekalesia. O le ekalesia la ua fa penga ua iai ke biso Yesu ua iai le ola ko ua iai le mangui o le tua. Ale se senga la le o le sawa elu le kingo, male kanga ko le kingo, pongu ese, male ekalesia, ale salamo le sawa elu, ele sao ele malo le tua. Pe ale salamo makalia Yesu ke biso el kaimil ngai le fola o le ekalesia. Ele sao ele malo le tua. E o foi la kangaka lolangi ale sal mo fa mo lolo makalia ke riso Yesu ele sao ele malo le tua kalo fa ya kako me ko ngu fa langa o le pese la apostolo Paulo ma fa pe aku ile tua mai ma o e pe nga fa pe au mai o su ya ilo mu o le ka waso fa le anga mai ma o e pe nga fa pe e fa nga inga ya la be inga lo mu o Israel ai le ku la fo inga ile tua Israel sa mo le tu pele. Fa mai o poleli e ko liu le tu malabe inga longo o Israel. A fu mai sia o kupunga. O le fea ngai ngale tu nga fa penga o sia ma kupunga o Israel. Praise the Almighty God. A fa mai a se u falele a ko anga o ese. Alo fa ya ka ko a ko liu la le tu longo ngu fa mai ave ese le tu le loko ma ala ngal ma fu anga fa ma a le tu loko Israel. Inga ya o manguia ya ke ka ko. Le ala o ila ka ko ongo le o ke biso Yesu ife ko kongo le kalesia o le mesa nga kia mai le makanga changa kia mai le makanga sa fa penga nga kia mai fo ia Israel a le wa fa alia yonga po e kakawai le wa ka ko manguia yonga ponge o fa fa ila le tua e ila ma fo ngi shoka ko mai ma o e penga ko ola mai le kaimi la e fo la mai e ka vika mai ma o e penga fa penga ola mai le kaimi Mose. La menga ule ola mai ko kongo Israel. La menga ule ola ile vai ka o Yesu ele kai me fa penga mga ko ngi shoka ko. Fa mai anga fa penga ola kai me o Yesu. Fa mai o ke o fo le au so le la ko wa fo. Le malama ile me o le fe kala ye Yesu. Ma ke o fo ile au so o le fe o i ma Yesu ai le malama ya Yesu ka lo fa ya ka ko lo nga winga fi o lo ka wa so le au so ngai lo ka ko penga ko fe ola vai ka o Yesu. Kalo fa ya ka ko wa al fa ka ila le ile tua wa ia au mai ka ko kongo le nga ko pulanga le wa ka ko soifua ma ka ko feola ile vai ka unge
Ia leli, ia la fa fenga fi ola i vai kaua Yesu, ma le kai minu mai o, ai o ai kai nge ke fa longo le opo le tua, ngai fi fe wai lo loku, ka lo fa ia ka ko, o ngai ke fusia lo loku, mai fa ma opo i lo loku, a wale ko li walo fu fonga ma fa pe nga o ngai ko kuli lo loko i lo mo le tua mai fa ma ula lo inga ka lo fa ia ka ko wa. A le winga fa kala nga ko fo i mai le opo le tua i. Me ka o le uso o langa le kala ngo i le opo le tua ta ia nei. Le au pele la ngo pele nga le tua ele o karango la langi fa mun mole ele o karango ka nga kawaso ele o karango ya o ka nga ka ola ke le loku ale ke kawaso fa le nga la ngo le pole tua fa penga nga o mai ele pa kingo ka nga ka fa ola nga. Praise the Almighty God. Le au pele le tua o mela le au ya ke ka konka ko mal malama la nga mo fa ya ka konka ko pepese le lo fo le tua ale mangi ngol men ka ko fa kawi. Ele ma fai ngai fai mai o ngai kong ya ke o ele alofa pe a fai ele o ia ile tua te tonu ya te oi. Praise God. Aisha alanga ka kaunga ka kula ngonga inga alanga o le mea le fai mai. O le tatau i le tangata. Tatau. It is a must ya te oi. Le karango i le upo le tua. Le tangata o le ekalesia e ka kau ya ke oi ma. Karo fai ya ka koua. A fai mai la kangaka. A le mea le lenga fai mai inga le upo le li. O le fai alinga mai le o le lofo le tua. Nga fai penga nga fai fa alia mai lo ngalo pele ai fa mai ngamaliu o ia o ka ko ang salpea fa mai o ia nga fai ma kong yola o ka ko sala. Praise the Almighty God. Ai umala ia le ko fa so solo mai le upo le tua ma ka ko fai ka winga ai ma ka kia kele ai sia o le mafuanga le on kala ngor tangata ile lofa malango ngainga le ka le lofa mafu mai o nga le tua le tonor tangata ai sia langa o le tua o ia o le lofa lava ia. God is love. Al makau kia la le ole mea. Le inga alofa le tua. Alofa le tua. O nga ingo le tua i le angsala. A le fai mai ei. Le upole di. E ingo le tua i le angsala. Le mafu anga nga ia au mai e lo ngalo pele. E fai makong yola o angsala. Au angsala. Angsala o e mau malalau langi a koa. O le mea la le o nga malama ia ta ua nga i o nga vaenga ia. Inga ia whapenga. O nga koe ke pakaula ia i le mea o le. Fa makala inga mai ele tua por a point of view o le tua ia te tato. Praise the Almighty God. Aro fa ia ka ko wa. Ya le mela wo ia ka ko. O le si ma le upo le tua, la unga le upo le li. Si ma le upo le tua, ka fa mal malama ma ka fa senga le ma fa o ka ngaka. Ka lo fa ia ka ko. Na e fa makala inga la ia lo le lofa por le upo le i o lo nguku. E langa le upu le whamakala inga e laua amio o le lofa e whakingo inga e le amio o tangata. Ma whapenga o ngā ka uinga e le amio o tangata. Inga ua whapenga o ngā iai le tua i te tonu o tangata. Langa it is impossible i a te oi. Whai mai e ke lofa i le tua e ke ika i lo uso. Langa le karango e kongo le ekalesia. Praise the Almighty God. Ka lofa i a ka koua. Le a whaila e sa unge ke au le loku ni e ka eau. Ia o ke la ngonga fo i o ngafa ko aku ua mai fo i saungi ngā ngisi. Ngai koe ngofo la ia lea mai koe baba ai, mai koe kankanga ai, mai koe kirukino. Baba ai! Ngai koe fisili la ia lea kanga ko la sao fa i kongo le roku, ngai ke rua lo roku whakasi. O lo uso. O so kua finge. O so kua mangi. La ngal fisi sa o ngare upo le tua. O le uso. Uso o ngā esea. Uso ka ua. O ngā uke miso Yesu. Lan mafuanga le ka ko le loku. Ka ke le loku o nga ai langa ka ko felang lo wa i mafuanga le nga o le loku. Ka ro fo ya ka ko wa mangingo fo ya nga ela ku kongo loku nge ya so ya o ko yo ku o marisa winga mangingo fa pe mele o por vai fe o ka ko o fa na o le tua. O le tua la ba i e fa pe nga nga lo fa fa manga lo ina le tua ka ko wang sala. Ka ro fo ya ka ko wa le ai a le salamo ka ko ilu mo le lim fa paula lo ka ko lo ko ele fa mangalo inga ile tuo ka ko ng sala bela nga ile nga o ka winga le upo le tua kele o me fa penga nga pai mai a ole e ala ko va ku lau kaula a e lo ole se me ke ka lo uso ka ki ala kaula nga ka ki ale nga lo kaula nga ele ko fa le mo lo uso la winga fa kala nga la nga o fa nga inga ile si va nga a ka lo ngolo me kaula nga o ka mila sa me fa ilo fo ile kupe. Fai no lau foa inga fai mai kakia a o le foa i lau kupe a le wha le lo uso ngai koe sa waile a ro fai a ka kou a. Le ai, mai ale kai mila e saungi e ke kau kofu e kukongo le loku.
Mai ale kai me o lafa ko aku ia ia ula ai la oso ko ngola ka vale. Ai manga kua ye se me ke le fia lo uso. Ngai alula ia le ko fa le mo lo uso. Bili ia, bala au ia. Felo ai o alu e fusi ia. Ka lo fa ia ka ko. Fa ko ese ia i pe sa o pese. Ia fa pe ngang ko fa le ia. Ai awol fa ku ma winga le ki ngai o lo ko mela le lemba we ka ko. Kama fole ke fusi mai aka mai lu ma ko ngolo lo ko ele ese fa ma ngalo ye lo uso. Au lo uso ya ke viso Yesu. Ai fa pe yo ka ko lo fu va yo ngei mea. Mo me o lo fai ponga ia. O lo fai kakala. O le ki ngai o le loko o le kangaka ia ke o ia fa mkalanga. O lau a mio, o lau attitude o le faali. Kei lo e kau al sisi lunga o le isu se kuro. Kau al fa pea al fa ngenge lunga o kau au. E ke savali e ke le fia aka ke le fia fa malo sisi. Kalo fa ia ka kou a praise the almighty God. Ngai koe fisili la ia le o ia le lo fo le tu e tonu ia te oi. Praise God. Ngai ka ua kene sa bole tunu pele. Bi ia le tua, ai fa mea, ai fa pe ion ka ko ilo le lo fo le li, langa mka ukia la le, langa yeri ke me fa mkala inga, ai fisili lo nga ka la le me ka o le lofa. La le me ka o le lofa. Ai o le lofa o lo ka nga le ya ku le nga ka. Ma fa pe nga o nga o le lofa o ka ko ska ile o me o le fa ma ye le tua. Le nga ka nga se fa mkala ma ya kia o le lofa o lo wafu, o lo ka ma faile fa se me inga ia fia tanga ta ia te oe. Ele nga ka nga awe ke faia se me ki nga isi ya ke oe. O le lofa nga. Sa mo la tunu pele e se me ka o le lofa lolangi, e se me ka o le lofa o le tua. La nga o le lofa la le ka ngo mai o le lofa fa le tua. Ele o se lofa fa ka ngaka. Ka lofa ya ka ko, o ka ko ke le nga fa makala inga le o le tua. Mai le point of view ka ngaka po le ku mare anga ka ngaka. O le o le tua fa makala inga ku manga le tua. Aure me fa penga nga o ka winga ka ngaka inga ya usia ka ngaka le ku male anga le tua aure me lo ye ka ko wa fa makala inga ka ko le upo le tua e ku sa mar ku male anga ka ko inga ya sau le tua ile ku male anga ka ko le ai ele le anga ka ko le o amionga ka ko po winga ka ko le lenga fa makala inga le upo le tua le ai o amionga le tua e ku sa ma winga o le tua e kala ngola ile lo fa le e kala ngoa ile lo fa fa le tua ele o kala ngoa le lo fa fa ka ngaka ka lo fa ya ka ko a ka ko ko fia mal malamba la me o ka ki ele lo fa le tua e ko fa makala inga mo mo ko ni ton ka po sumar ko me nga ka o le lo fa le tua. Praise the almighty God. Like a aku ye ngai ko perfect ka winga. Sei kuno wala fa fonga anga sa mole atunu pele. O ele uso le kua finge ya keriso Yesu. Le mo ko ni tolo mka po sumar ko. Ni shoka ko e se amale kama foele le ke kango makau loko. Ele nga ka kau loko le mau al kuspa ia. Ale vamele au komeki o lau. Kama foele nga su e maua ruaku maua. E ka wala wa mi o lai o le wa mi o mawai oi ka lofa ya ka ko ele mfa ka ko la lafi mai o ka ko wa mi o. Praise the almighty God. A fucking oinga la le lofa fa le tua po le lofa le o le tua e fucking oinga ele a mi o ka haua ele fucking oinga e o ka ko la muku ka lofa ya ka ko ele fucking oinga nga skai mi kwa pe nga ka mafuka le loku ele fucking oinga ka u le vainga ka ngaka e vai mai ka ngaka ke fusi vai mai ka ngaka ke fa ka lofa vai mai ka ngaka ke maka ka lofa ya ka ko menga ka o fa foringa. Praise the almighty God. Ka ko fo mo mo ko ni tom ka po sumar ko ia le ri fa mai la ia le o poleli foi po fa e ono sa ile lofa e anga malu ele losi le lofa ele mita vale le lofa ele fa feteina ele abio matanga ele sa ilia eia na lava mea ele fa ita ngofie ele ku inga ku isnisi le leanga ele fia ile amio leanga e fia ile fa maoni ka lo fa ya ka ko wa se fa u ka ya mionga le lo fa ka nga ausi ka ko e ingo ile amio leanga ko fia ngiso ka ko me ile lo fa le amio leanga. Praise the almighty God. Ke ia le mau ka ko wa ia le ngele nga kala ile nga fa mea ai fia il fa maongi ka lo fa ya ka ko e ufi me uma e kali kongu i me uma e fa mo i me uma e ongo sa i me uma ele uma le lofa. Praise the almighty God.
O le whamakalinga o le lofanga o le tua. A o langa iaila le lofa le kongu ya ke kako. E ingo kako i me ingo ia le tua. E oli kako i me oli ia le tua. Praise God. Mea kongu alanga le ko whangu le upo le li whai mai. Le au pele. E le kai langa o ngā laulangi me ka o le lofa o le tua. Aisea, langa ele o iai le tua te tonu o tangata o laulangi. Kusa pe ke alu i le loku. A le whaalinga mai le o le lofa o le tua. Langa o makaukia le, e whaamakala inga, ai koe whaalia mai i winga o le tua. A o le ale winga o le tua, le ngai e whaalia mai. A le ngai e fua inga mai e lo ngā alo pele ko kasi. A le koe karangoa i ale i o ange le kolu suma le ongo le fie ko ke le ongisho kākou. Ka ngaka whaola inga ma le au le whaola inga e fie e kau le maunga. I o ange kolu suma le ongo. E whaapei o nā lofa mai o le atua i le lalolangi, na ia fo ina mai ailo nā lo pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whapea nauna, tan tonu mwhatua tua i lo na swafa. O le alofa ngau le atua i ake kako. Ai umanga koe whamakala inga le aposkolo o Paulo, langa le upu ngā pole whekala inga ngā Iesu Keriso. Ai koe whamakala inga le aposkolo o Paulo e whamea. Ngā o mai umaka ngaka umama le eise e kasi ngā o ako le mamanu o le atua. Ai whai mai a o kako o anga salapea. Nga whai oia makongi ola e mō kākou lea whai pāpe ngā koe si ima ka ngakangi o yongi. Praise the Almighty God. Al whaalinga ngai le tuolo ngā lofa reveal mai i ngā al makauki ala leo le mea alanga whamele upole di. Whamele upole tua whamai olo uakari i pele le ngā. Ia o kou whalongo iai. Usika ia ke ia whalongo ia ke ia. Lo ngā alo pele. Al makauki ala ngā alanga reveal linga leo le lofa le tua reveal e ke riso Yesu i kokongu ia ke kākou. Praise God. E mafuanga la lea le onga koko inga kako e le tu e kokongo langa e kalesia inga wailo e kako hapolo kako loko mawhape nga onga kako whako ese ile li ma kako whako kua ma karikongu ma kako kalia ke riso Yesu vi ia le tua langa o le whaku nga o le tua o longa lo pele kwa kasi e ako e kuwange ke riso Yesu o ia o le whaorokanga a o ia o le upo le tua nga liu tino tangata. Praise the Almighty God. Alfa afkaile lo tato watua. Ai koe whai maila le manatu autu. Alofa i lo uso. Alofa i le uso. Alofa i a kako ko fiangiso kako whamai. Kako kia alofa i le tua ai ke ika i lo uso. Langa ko kele o kako e whape ngā. Langa pe ongo whaiako e le fōu i lau whaloko. Au mela le au nga mal malama i kako langa i le mawhai o nga e alofa i lo uso mai ka uaris ka ngaka i lo uso o lo uso pe au ngoa ma ke riso Yesu. Ele mawhai nga e ka ua o lo uso. Ele mawhai nga ka ua o lo uso. Se vanga ngā o ke riso Yesu le nga uso ka ua. O ka ua o lo ko finge. E ke ka ua o lo ko ngange. O nga o ke riso Yesu le mafuanga. Praise the Almighty God. O Yesu na mafuanga. Le o nga lau nga inga le upo le tua. O Yesu na mafuanga. Le nga poko le kalesia. O Yesu na mafuanga. Le o nga whapenga o nga yei whaperfikanga. E whapenga o nga yei me alofa i kokongu. E yei le apu nga inga o nga Yesu o nga o Yesu Keriso. Me alofa o whamalolo mai. Le nga yei le aposkolo. Le nga yei me ka o le perfecta. Le nga yei me ka o le whai evangelia. Le nga yei me ka o le whai whiaupo. Le mamoe. E me ka o le awao. E me ka o le ki a koko. E me ka o le whanau o le tua. O nga o Keriso Yesu na mafuanga whamolmole. E le whape ngofo. E le whape ke kawhao. O le ma ke kisa o whakula o loko. O le mea ngā leke le ngā ka o e ko ke leo isi. Ngā ku mai orisi loko e lau ku whamau lau ku mai wholisi teri o. Ngā mai whaku ngā teri le mele whai. Au whea o ka ki aia le whatu o le tua. O whea o ye Keriso Yesu i le mea o lo whapenga o ngā ka koa ki ngā inga. Whea o ye Yesu. Ka lo whai a ka koa. Praise the Almighty God. Ngisho kako. Kako whao ngā inga sua whao Yesu. E mai lei mai ei a nganga i kukou. Mai lei mai e ka ngaka i kongu. Ngā mai leo ka ngaka ia. Ua whai ma whaapuku ngā ka ngaka i kukongu i. Ai pa wan me ole kilo ai olea kilo le me ole ka ki e kongore kanga ka lo fo ya ka ko ai fa ngari swa fo le li e pa sese e lua ka lo fo ya ka ko wa le ai e ka ngole upo le tua e ka kau o nga ai ka riso Yesu ko kongu ya ke ka ko le o nga longo nga inga e ka ko me ka o le lofa le o le lofa fa le tua nga malama le o ka ko ile me ole ka ngo ba ile upo le tua ma me o nga au si e ka ko.
Praise the Almighty God. Ale me au ka ko ausia, alofa ilo uso. Ya la fa venga ko fe ka ko ke alofa ile tua. Ayo o ilo uso ke le alofa ilo uso. Anga e mal malama ile fina ngalo le tua. E ke mal malama ka nga kuku yo luma. Ke mal malama ka nga saufa yo o kafa. E ke mal malama ka nga la kula ai mai om ma fa pe nga la unga le upo le tua. E ke mal malama ilo sisio manga. Sisio manga fa le nga lo ka ngo kwai. Praise the Almighty God. Al makau ki ala le ole upoleli nga fa pe nga o ko folainga mai ke kako ma ko fa mal mala mai nga mai ke kako. Praise the Almighty God. Fa mai le upoleli ya se kulo wa ka ko mai il kushira yongi. Praise the Lord. Ol makau ki ala le ole me o fa pe nga ka ki ia le fa fai kauda. Praise God. Fa mai O se le alofa ua le iloa e ia le atua aua o le atua o le alofa lava ia. Praise the Almighty God. Se fa au kala iel makaukia ke lea. Se ele o iai le alofa. Kako. Fa me kako le ia kako le atua o ngole kako ki alofa. Ai aka koe foi mai ile men ka ko fai ka winga kusila mo ko ni ton ka po sumar ko o le fam kala inga nga me ka ole lofa. Praise the Lord. Al fam kala inga la me ka ole lofa o nga ka ko ke ma ofa. La le me leon ka ko ma ofa. La nga la yeri ka ko ngunga ma le ma fo fo ka ko la nga ko kelo ka ko la pipi i me ka ole lofa fa ka ngaka. La nga ele o mal malama ka ko le me ka ole lofa fa le tu po le lofa le tu le ka ngo ba ile o po le tu le la ke le nga lua inga ka ko ma ka ko pepese ya ile ku le ma ka ko fa mai ola ya ha le lofa le ya ke ule tu ai ko e awili ili le amio ka ko mo ka ko winga ma ko suenga enga o mo la langa le o po le tu ele o le lofa le tu le ka ngo mai ai a le lofa lo langi ngai kongu ya ke oi me nga le nga alu le lofa ka nga ka alu ma alili le lofa ka nga ka lofa ya ka ko a le lofa le tu ai fa va va ai ai le lofa le kongu ya ke oi e fa ku ma winga se yo le fa va va ai ko fa ka winga le fa unga a ko o le afo o ma ka upu le sumar ko ro ko ni tu mo ko ni tu nga ko ka ki ya me ko nga ka ki nga ya e sa wo fa mai o le fa mo o le fa ko kua ma le lofa al silio nga me uma o le lofa ai se ala nga ir ke me algo ma vai fa mo ma vai fa ko kua ala me le kala ngo me e ele ke me fa penga o nga fa amuka inga me o le fa mo ka ko pe au fa le fa ko kua ka ko inga lu inga ke me nge ile tua ai a o le ke me sikia o ile tua ma ave le tua nga i kalesia o nga muka la ia le o me ele ko apala ia lo wolanga i kongo le malo le tua au nga lu inga le lofa ale tua e fa va le lofa le tua praise God ele fa pe ke u fa le malo le tua nga ke pese ele fa mo pese ie yesis fa mo ku a fa mo nga o nga ke fa ko ku ile tua le yo ke minge nga lu inga lu fa ko ku ke minge o ka nga ele fa mo ya ke we le mafuanga le o nga e alu le loku mo le alu nga kuspaia mo le mafuanga le nga e alu mafkang kakalo ma me nga inga ya kangia mo ye asia ele nga ngi me ka ko ke o ku nga ka wang fa ka mu. Praise God, no. Kaya lo mafkanga kalo. Lenga ya lo mafkanga kalo langa oil pro warrior. O oil fika kau. O oil kanga kakalo. O oil kanga ke saunge ke alo kawinga kawa. A oinga ke kuwe e ke kui la ba uso. O uso. Mari yo laulangi. Praise the Almighty God. Like alo e kau abe o uso mo ku fafinge. E representi lako. E ke kau abe inga ilako. Le mafuanga langa yo kanga ka umale kanga ka pro warrior. Praise the Almighty God. Ese ame ka ol pro warrior. Ese ala ka kalo le fa fale. Al ka kalo pe alu mafkanga ka kalo. E kele ko au mai elo ka kalo le masinga fa fale tama fa daya mo me ai wa foi. Nga ko alu e ol me ol mafkanga ka kalo ko si e for ka kalo nga. Kalo fo ya ka ko wa e ese me fa pesa o ka winga ya. Popo fo nga ba ka me fa o lai ngai. E ga o ka wa la le fa mal mai. Praise God. E koe sawi. E koe fai mai e lau ka kalo ngai fa feta. Ia ta mabo me ai ngai fo ai. E koe kuli oi fa fo mal mafkanga kalo. Alo e fai lo koe e time yo. Ngai koe sawi la ia le. Praise the Almighty God. Why we are on the battlefield. Le lungo le marai kau. O le kau inga le kau a fale anga. Kalo fa ia ka kou a. Ia albele we ka kou. Tama. Ngau mea ke mga oai.
Nga mea ke mga oi. Kalofa ya ka ko. Praise the Lord. An mea ka ole prayer warrior. Sa mo le tunu bele. Tangata ole tua le whana ole tua e makaukia. Ka kangi kuri vai lalo. Loi maka malingi loi maka le loko e whapengau ngā kui ngā kui le tua isa. E makaukia le kau o lai whai. A oinga ke kui presentinga. O uso mo ku whawhinge. Le aingo le whatua tua. Praise the Almighty God. Tango i ngā le pakingo i le upule le tua. Le au pele. Le kalangoi le aingo le whatua tua. Fo mai alofa i kangaka uma. Ai whasili sili le ainga o le whatua tua. Ia la whawhenga malama le aingo le whatua tua. Pe awhai ele o yeike riso Yesu i lo ola. Praise God. Ele whapeur kako o i le rokung kako whai maila. Ia leo kako o le whanau le tua. Po kako o le aingo le whatua tua. Le ai. E makau kia me ka o le aingo le whatua tua. Ai se alanga kasi lako whakuakuanga. A oe whakuakuanga ia. E whakuakua ia ke riso Yesu. Oia o le lako marua papa. Oia o le whawai. Oia o le amakanga o le soifuanga o le kangaka. Via leli. Oia o leli o le ola. Karofa ia kako a. Ea kako kele whalongo e le whekala ia leli. O au nei o le ala. O le upumoni. Ma le ola. Ea kako kele whalongo longo le whekalinga nga leli. Karofa ia kako a. Ale me whapengau ngā o sinki kong ia ke kako le sili. O amai oe malo uso. O amai oe kangaka. Kangaka ele kangaka i o kafa. Praise God. Ele kai me kiukilo le makau ki ala le loko me. Ele kai me kiukilo lo ko lua. Ai leunga i longa i kufa le nganga. O le afingi o le tua. Praise God. Kero la kala ya ki oi. Le makau ki ala o tatou. Ka ko kongo le aingo le fatu tu po kongo le kalesia. Au nge ngalo ya ke ka ko. Ka malwa. Au ke fia fa sa wa i lo ko lua. Au ke fia kama mafa i lo ko lua. Aisha, au nge ngalo ya ki oi. O le afingi o le tua i kenge ngā lo ko lua. O le afingi o le tua. E ko fia ngi shoka ko kama lo e whapenga un sa wa i o kakai ko lua. Lau lo vale lo ko lua. A vea lo ko lua whai mapolo ku iwa e le mafo vaua e ingo sia kei lo e isi lo ko whaola inga. Wala ko le amanga ia inga ia ki ngā. Le amanga ia inga. Lalo inga o whamkalanga. E makua sa kapu kapu ase ki ngā e mangu i lunga se leo. Anga ngofo ki ngā me e el whaarpo konga whai alele. Se kulo ua a. E o are kai me whai el konga i o le auroku. Ngā ngofo ki ngā e re aimangi kala. Ala e pisi e koi o au kamalolo e saufu whai pengi sifi i lunga lau lau. Whai mai le upoleli. E wha le longa sa boa le atunu pele. Praise the Almighty God. Ia au sia ka kou le lofa le ale tua. Ke lo e o ilo wika ilo kourua. E o ilo wika ilo kourua. Au nge ngalo ia ke oe. Nge ke oe whapea oe ngā rika ngaka loku. Ai ngalo ia oe ilo kourua. Ngalo ia oe ilo whangau. Praise God. Le a ingo le whatua tua le au pele. Aisea. Na ngā koe ki kilo le kufa le anga. Ngā o le fingi o le tua. Ai ke ka ua fo oe le kali o le tua. O le kua fingi oe le kufa le anga. Praise the Almighty God. Ka rofa ia ka koua. A whaila ngai ke ika ilo kourua. Ale ke rua i le loku. Ngai lakula ia le e aka ilo moi o ka ngaka. Ale nga lua pisa malo kourua. Whale lei malo kourua. Ale whale lei malo kourua. Fusi ilo kourua. Mai say sorry ilo kourua. Wha mauralo ilo loko. So wife, I'm sorry. Wo si se la mea sa whai. Wha mangalo mai a. Au ka ia ka kou. Maa ia ke lea. Nge ke o whapea ka kou. O ngari ka ngaka alo uso lai kumai o. E ngalo ia o ilo kourua. Praise God. Kalo fa ia ka kou. E koe whawhangwa le upo le tua ke ia le mau o ka kou. Praise the Lord. E o fo ia ka kou ka maloloa. A whai ke whamawa lunga i lo kourua. E i whale lei malo kourua. Ale ngalua pisa. Ale ngalua misa ngapo. Whale lei malo kourua. Anga ke whaporonga i ngalo kourua. Alu sosoangi ai ma whapengaunga. E ka ngia mai o le alofo le tua. Ngai kongu ia ke oi. E le whapeolo ualu e ka la i solo i ka ngaka whamai o lo kourua lea. O lo kourua lea. Nga whalangi langi la ia leo oe ma lo kourua. Ai le lo me ka ngaka la wami o lai whai lo kourua. Alofo ia ka koki kilo i le lofo lolangi. Nal me lai whai le lofo lolangi. Ngā pupua ngā masa wāanga me lai whai ai. Mon me le mawhau. Ai whai mai ale upoleli. Me ka o le lofai le se ami o le anga o iai. E le ami o maka ngā. Ai whai mai a. E lofa mwhapengaunga. E whapengaunga iai le whamaongi ko kongu. E ongo sai me uma. Nā lofa ia ka kounga. Praise the Almighty God. E ka ofi me uma. Alma kau ki ala lea.
ele fa pe o me uma fo ia ke kango ka ofi ale wingo le upoleli ia masingo ia ke ka ko me winga sese ia e ka ofi le me fa pe nga pipi ile tua ai e fa mabulu i me fa pe nga le pipi e o ile tua fa mea abe ese me ale o ngapo me abi o le ele fa mbele upoleli ke ka ofi me uma nga ala ia le ka ofa i uma me o mai ama me le anga ma so ka ofi ka ro fa ia ka ko ale ai. Praise the Almighty God. Arka wala sa mola tunu pele. Langa makau kia la me ole reveal le tu mo ko fa manga ku ba ele tua. Langa ko kelo ka ko me mo ngari malo si mo le pisa ma le misa. Ala ke alu o nga ke fa mai ke lu ku lu mo yo ele lo mai la lo ku langa lu pisa mo lo ko lu. Ai pisa ko ma ka va le la o lo ku. E o fo ya o fo finge se ku lo. O le fafinge e ka ua ke le alo ki kilo lo ko lua e le ngaka le ke hapa e lo ko lua e fa ka malo e ke alofa i lo ko lua alo winga lo from kalanga e ko ki kilo lo ngai ku fa nga o le kali o le tua lo ko lua le kali o le tua ka ngoi ko le kalesia. Praise the Almighty God. A faila le kali o le tua ngai lo la ia le ale e pele fo e le tua ia ka ngaka le lo ko lua e o fo ia ke o ai claiming o le finga o le tua ngai lo la ia le e pele fo i ia ka ngaka nge ile tua ka lo fo ia ka ko wa giki lo ai mal mala ka ko me le ka ki ele o poleli ngaka ko mal mala ia le. Praise the Almighty God. Ngai ba ila ile tina ki kilo le sha wa va sha kange ki kilo sha kange ba ai sha ko lo ke pa ka una ia. Praise the Lord. Ai fa male o poleli o le mele o ia ke ka ko fa fangi o anga ai sha o ngo le lofo le tua wa fa ku mawinga le kongu ya ke ka ko o lo punga kongu ya ke ka ko le lofo le tua o le lofo le tua fa vai i longa alo pele kwa kasi. Praise the Almighty God. Al fa ka ilo tato tua salamo ka ko inu moleli. We have to get right with God. A fa langa lo pisa malo ko lua o ka inde ngai fa penga ko fa le le o lo mo ko lua fusi lo ko lua fa ko ese lesi se pe ko kusa pa la sa fa e mo fa nga o me pe ko silinga ka wa ai se nga mo ma winga le fa nga o le lo pisa nga baba ai ku ye ka mo ki le lo pisa o la ia le ya ke o ke me fa le ko fa le lo mo fa nga o alfa si silio lo mo le tua ale la sa ungi o lo. Praise God. Ku le ka vale ko fo le fale yo ka ko ku lo ka vale fo fale nga o mi sa nga o ma e nga mo ke ka lo fa ya ka ko fa mo le o poleli fa mea ele a mi o makanga ele lo si vale e o mo sa ile alofa. Praise God. Wai langa o ka ko kingo langa o le tu o le kongu ya ke ka ko o ia lapa o le alofa o fa penga nga liu tino tangata le upo le tu tonu ya te tato o le me piko sili nga o nga ka o alofa i lo uso alofa i lo ko finge. Praise the Almighty God. Ele fa pela fa ko alofa i lo uso nga ki kilo e ala ia le ku fo le o kamalo por fa finge le ai alofa i le kalesia. Praise the Almighty God. Ai alofa i le tua inga wo fa penga nga i loa e alofa i le kalesia. Praise God. Alofa i le kalesia nga lua inga lo alofa i fa kingo inga i le kalesia o nga mafaila i le o nga e alofa i le tua. Nanga ile mfanka ko fa ka ko kia alofa i le tua ai ka ko ke ika ka ngako le kalesia e o lo ko lua. Praise God. Ka wa kele sa bola tunu pele. We have to get right with God. Hallelujah. Praise the Almighty God. O fa lo uso. Nge ke lo ka ko kilo fa pe lo uso le ko kongo le kalesia. Le ai ko fangu ya te tato o lo ko lua. Le o lo ko lua. Praise God. Le ngaka le nga marka mafoile le ai le lo fo le tu kongo ya ka ko. Ele ka kaun ko yesi fa ka kala ya ka ko. Ele ka kaun ko yesi me ka usi ko mu usi ka mui kongo ya ke ka ko. Ele ka kaun ko yesi amio makanga si amio leanga ya ke ka ko. Ele kaun ko ye me ka o se rosi vale ya ke ka ko wai langa o fa penga wa fa ko inga ka ko ele lo fo le tu fa ku ma winga ka ko ya ke riso Yesu. Bi ele praise the Almighty God. Sa bola tu no pele lo fa ba lo singa le tu mo o ma o nge Yesu. Lui ka winga i tato mo fa pena on to fa no ya te tato. Ko ke pa ka ulo e ka ko ma ko li waluange. Ma fa penga ko va ba ile me lo ka kia ma ele fina ngalo le tu ka wa kele. A faila sa bola tunu pele e kele i lua le fa le mo lo ko lua. Bo le kai mo la vango ko ngwa ke fa le mo lo ko lua. Praise God. La ngai le mo fa ngai fa mai e ke lo fa ile tua ai o lo ko lua ke ika ya.
O oi lo ko lua ngai ke ingo iai. Ngai ke lau lava vale iai. Ngai ke ngofo mafasi lo ko lua. Ale ke fai mai o oi o kangaka whao laima. Ka rofa ia ka koua. We have to get right with God. Praise the Almighty God. Le ngaka ngai o oi lau whanga. Ai ke kilo lau whanga. Olo ka ua mai le tua. Ale ke ngofo masong ka whai. E lau lava vale lau whanga. So nga whai lau whanga por whaingo poronga. Ele ya o ka winga ke le me o lo le o ka winga ya mi o nga le tua ai ke ngofo ma e lau ro vale ma ai ko ki kilo ngel lo langi kai milingi mo me o makua o le me nga le fai fanga nga le uska ia fanga kongi el palau vale lau ro vale ya ale lau ro vale fasi ka maki me nga le fai nge a o ia fu ma inga fa pe o langa o ka maki nge ele o ka maki o makua ka ro fa ya ka ko ale ke fai mai ke lo fai le tu ai o le va ingo lo fanga o ke le lo va i lo fanga e ke le lo fa ko e se lo fanga o ke le lo se ku lo wa ko pa yes ko mai bele e o lo fanga o le sa fai mai ke le lo fa ku lo o lu al fa na o le tu pa fa yo o le ke ko le kalesia al fa na o le tu praise the Almighty God e ke le lo fa ku lo o lu I like expect that mo foi mai kamaki fa kulo yo luma au mai malo nga ya ola ele kamaki au mai malo e fa kulo au mai malo o mai fai ya fi au ma mea ya ai o ya ke o e ke le lo fa ali kamaki la upo nga ke la foinga e ke savali e lumo kamaki ko ki sondi ya nga kamaki ala sa fa ya nga kamaki le ai fa kulo usan kulo darling kulo wa so wa finge kulo tulo lama Kalo fa ya ka ko wa e o lu mo lu ko lu kulo a wife kulo wa tulo la ai lo mai lo ka ka kulo ma lo so fu lange ma a vi i ale to a mai o la mangu ia le lo fo le tu ai o lo ko lu la ingo mai ke o ka lo fa ya ka ko e o lo fa nga ma kwa ma ava ai ka mai ki o sa lo ka ma so la ko la Kalo fa ya ka ko wa we had to get right with God. Na lai fa pe ka ko yo la fa mole upole li ya ma ka me mai ko ka ko ai. Ngalua inga mai inga. Pior mai inga. A o le ka me lu ko le kalesia e se mar ma ka ngofi. Aisha o le reputation la. Nga ka ngia la ia lo ke risolo ko ya ke o e malo wa inga. A o le ka me ngalu inga ko le kalesia la ka va yanga. Kalo fa ya ka ko wa praise the Almighty God fa mo ia telele tu ya ti oi. Sa mo le tunu pele lo mai moanga lo fa anga mai fo neta ya ma tango fie. Praise the Almighty God. Sa mo le le fa tele mo lo upu. Dio e fa va. Dio e lo ma to tua. Fa tele lo fangu lo fa natu mai ya te mato. Le me ha ona te pata ula ia yo ma to loto e dio e lo ma to tua. Fa nene ina lo sua fa paia. Ta mai fa mo lo ma to loto ya te o e fa mangalo mai ya te mato so mato se. Se meu mato so na fai alo mato wali ele o tusa malo fa fonga ai fa fitai lo upu o fangu me te mato o mato ilo ai to fa mo lalo le lie fa mangalo mai ai mato fa mo le manolo toto Yesu vi o e mai o se me mato te fai fa pe fole o mato lavo o una ele nga fai e tusa malo fa to lunga lo mato tua vi o praise the Almighty God. We thank you, Father. We thank you, O Lord. Anene ina lo so fa ia fa manuia o ele lie to ta mo manga ne ya so sitia me uma ya cho ni so la sa ya tu ta mai apelo vinga fa longo ila upu ta mai sitia I mato uma ya cho bi o lo to fangu la upu sulu I papa ano mato loto ina ya fa pena na ta mai wai liutino lo upu tonu ya te mato yo mato wola tu sa mala upu Ola ana ya cho e ola mafuta ya cho e ola oli ya cho ele ngata ile al mafutanga fo yo la uso le piyama le lie ona o ke riso Yesu wala ona fa va ya ilo mato wola bi o e fa va fa manuia ya sa moso mato tunu pelo talo ya la bia ina mo fa pulaina mata fa le anga ngonisio ilato fa manuia ai ngol fa to tu ale lie ya fa tu mawina mato ila upumoni mata ofi mau le lie la upu le ngata ile ya puna pele oli tonu la fautanga bi ia o Yesu Kristo fa tele lore le ngata ile lo nu o Israel fa manuia lo nu ono tupunga lo mato tua fa ba fanfana lo fi usum tu fa fino sa waina tangata valena ono la upumoni le ngata ile o la to sa waina tangata valena le loro la to fatinoina nei winga sa wa o puia I mato fai mato ono la upumoni le Famangalo oilo mato tua.
al tatalo ia lave ina o la to nganga lo ma to li fa manuia so se tasi o ma one nei pokalame si tia me o mai ate o fa tasi manisi o pokalame ma walunga lo winga lo ma to tua fa manuia o lo ma to li ia le fa uma mana le ia la o fio e lungo o na la tu la ile ia la upule in nei taia po nei aso lo ma to tua le ngato nei aso a taia e nga fo ilo ma to li ya pule lo fa la o fio ina ia fa pe na una fa wina ila to tama dusa mala upu no ma to li. Praise God, le ngata fo ile fa tai tele mo lo fo nga mana ya te mato awa nei mavae mai ya te mato lo mato tua se yo o lava ile aso te fa bana bai nei mato ngadwenga fa tai tele lo mato tua tamaro mato talo le fa tai la u fio lo fa ta se le ia matalo lilo yo mato lava loto vi yo e fa tai tele mo la fa tanga. Thank you, O Holy Spirit. Praise the Almighty God. Ona o ke riso Yesu ela toile ye netal. Amen. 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 Vi ele tua vi ele li. Ya sa bola tu no pele yo le fa malosi na le tu mo ma. E fa pena na lu tawina ita to fangu ya te tato fa manatu ya te tato. She awanga ka ko kala makako amen alu winga fa mkalanga fa le fe kalanga Yesu ke riso. She amu ia kanga ka fa longo ela upu mafai. Mai o ke fa kusalia inga o ia le tangata poto e faulo na fale lungo le papa. Ai fa mai o tangata e kaulava nga le fa longo ai le se fa mai le upole li se o ke fa kusa inga o ia le kanga kavalea nga fa pe nga nga fa winga lungo fale lungo le yonge. Praise God. Al fa fkaile ile li e fa munu ye telele tua sa bola tu lu pele. Di ya tama ya te oi fo ila fo longo ne yaso. Ia le li ia fa ftai fa al mafuta mai foi ya le tune in mai fo il tato live stream. Ya o le taimile nei la fa pena na anga to tato live stream I taiao o sata tasi pe apule lo fa le tua I le tulai ono I le taiao e fa pena na mau e foi se fa malosi mo tato ya o le tulai afo le iva nei le taiao ya o e tangata o lo e la tamai tonu nei Brisbane ya fa ye te fia mafuta mo le mato sauninga e fa pena na amata le mato sauninga I le afo le iva e le taiao nei yo nei le fa pena na amata liaina I le mato sauninga nei ia le tua ia fa te fia mafuta ina ko pe mala private message ia nga message atu la ia le no fuanga ma le dress. Praise the Almighty God ia alfa taile lo tato tua ia le li ia te langona le taimi ne lo folau ia le sauninga fo ia la uso I New Zealand ia fa pe fo la uso I Samoa ia fa mun ia tele le tua ia o tou ia tau pule lo fa le li ko e mo se ka ko felo inga ile afia na nei a le tulai ono ile afia ma to nei Brisbane Australia pe apule lofa le tua e fa o wina ia le tato por kalame o lofa pe na fa nga solo ai ia fi o sata tasi ia pe apule lofa le li au lia tu e siola ma se malosi praise God a fa ia ka ko kele au lia aku ia ka ko finga ia mo ska ko wa ngo ile malo le tua wo ye ngisi wo le au lia ma nge yaso ia fa fta ile tua o le wa ka ko au lia ma nge yaso vi ia le li ia fa munu ia tele le tua ia ti o tou fa munu ia fo ile tua ile fianga ia fo mo le fanga sauninga le ngata I fo ile fa munu ia fo ile tua le fanga tona fa munu ia fo ile tua le fianga ia fo mo le fanga malolonga ia fo ionisio fanga ngaluenga ia pola pui awor tatu tua ia sauni atu fo mata pena I fo o tou ia wa fo I fanga sauninga ta ia o pe apule lo fa le li ale be pikosilio ngata ua ia te tatou inga wasao le tulanga o le tua ia te tatou. Praise God. E fa munu ia tele le tua ia te o tou fa munu ia fo ile tua ia la tou uma wa fa pena ona comment mai fo le tai au le ngata I fo ile o tou fo yo no fo talo mai mai matou fa munu ia tele le tua ia te o tou ia le li. Praise the Lord. Fa munu ia fo ile tua ile au so lo fa pena ona mafuta mai fo ia tama ia fa munu ia fo ile tua I pa nga masani fo yo tato por klame e po follow us for ya Christ Crucified Ministries. Ia tama ni ele li au nei tula la fa pena na tato tau fa mavai ia fa munu ia tele le tua ia te o tou ono swafa Yesu. Amen. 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 And God bless.